Тоқта. Қоя барайдым соң әлі мен. Қоя барырға шықтың соң әлі. Урамдағы бұл халық қоя бара екен. Қоя ошығалар. Қоя шабалар. Бірсін-бірсі көрмейлер. Мені де көрмейлер. Неге көрмейлер? Мен аларға нендей нашарлық ішлеген? Әлі соң мені ят етелер ме? Неге? Әлі соң енді біз барымызда ятлар ма? Дүния бізні ятсына ма? Бір-бірсі білән исәнләшмейлер. Менің білән де исәнләшмейлер. Исәнме, балақайым? Здравствуй. Исәнмісіз? Здравствуйте. Танымаған қадірінде. Танымаса не болған? Біздің ауылға бірер шет кіші келсе, исәнләшәйдік. Үшер қот исәнләшәйдік, ят етмейдік. Бүтін кішілер де кіші бейт, неге ят етерге? Қой жаным, қоя барайдым соң әлі мен. Шушы яқтан келдім бұға енді келуін. Ой, субханалла, бекірек, бейік ерт енді. Шунда да кішілер ешедігіне. Кіші үстінде кіші еші. Үз кішілер Янаше яшәргә тиештер инде. Үз кешеләр. Ай җаным, мин үз кешеләр янына кайтып бара идем бит. Үз кешеләр янына. Я Раббым, бер Аллам, рук ярдәмеңнән ташлама. Ходаем, бер Аллам. Саумы қияш, хайырлерді, бүгінде яшәргә кирәк. Қияш синең белән, кешеләр белән, җир белән.
Мынсы синең иң өчен Мөхәммәд. Әмінісі Ибрахим ие өчен. Нәрсә? Югыш белән шөгыльләнәм дип уйлыйсыңмы? Кыйыдан су чыгарырга кеше калмады. Бар да китеп беттеләр. Ә бит кыйыга жан сакларга кирәк. Суы чиста, соф булсын өчен, суы оска китмәсен өчен. Аның суын алып торырга кирәк. Шуның өчен һәр көн иртән мин кыйының суын чыгарып торам. Менә китеп биткән күршеләрем өчен дә, аларның балалары өчен дә, үземнең улым өчен дә. Эй, балалар, балалар! Шул тикле аң белемле булып үсеп җиттегез. Чыдап кына тор. Алар бит космосны да беләләр. Кирәк икән, Аллаһ Тәгаләне дә сырты белән салалар. Аллам сакласын, Аллам сакласын. Әмрә тик бала арттырырга гына җыенмыйлар. Әллә инде куркалар, әллә инде үзләренең тормышларына беркемнең дә комачау итмәүләрен телиләрме? Үзең яшисең икән инде, башкаларга да яшәргә бир. Тумаган балалар бит алар. Үлгән балалар бер. Тыңлыйсыңмы? Тыңла, тыңла. Мин әйтәм, онда караңгыдыр, солкындадыр. Кая дисеңме? Кая булсын инде? Космоста, космоста. Менә мин уйлап торам да, тагын бер уйлап куям бит әле. Мин әйтәм, әти белән әни мине тудырмаган булсалар, ул чагында нәрсә? Мин моны бер кашан да гафу итмәгән булыр иде. Нәрсә сөйләп торырга? Тормышның ачысын төшесен әз күрдеммени? Bir başımdan 3 сугыш үтте. Утыз икенче елны аклар кулларымнан ağaçка кодаклап киттеләр. Фин сугышында кулларымны, аякларымны üşüттем. Сугышны да башымнан кичердем. Сугыштан соң ачлыкта 2 улым үлде. Сыйырымны да яшен сукты. Үйім дә янды. Шул хәсрәтләрдән карчыгым да вафат булды.
Ey, bularның барсында исеңә төшереп сөйли башласаң. Сөйли телләре калмас. Әйдә инде. Уян инде, уян. Сине шакыра әтәчләрдә карлыгы беттеләр бит инде. Әйдә инде, уян. Стагфирулла ни бар? Estağfirullah, ne buldu bu? Алло, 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 штасың? Subhanallah, Baba, Kerem de. subhanallah, Иди сюда, subhanallah. говорю. Иди сюда. Нәрсә дисең, улым? Где здесь ближайший автосервис? Ә? Автосервис. Нәрсә дисең? Татарин. Қайда автосервис, ремонт? Автосервис нәрсә соң, улым? Көресің машина? Әйе, улым. Уатылды. Машина. Шиит нәді, бабай. Машина ватылды дисең, улым. Ярты сағат бар. Ха. Теге күрше Ақай, авылның Тимир ханым шунда трактор машиналарын шамалый ди бугай. Аха, Шунда барып карасаң инде, улым. Ерақмы дейм? Еракмы? Аха. Бір 25 шақырым бардыр инде, улым. 25 дейм, улым, 25. Бабай. О, барлыққа келе башлады бұғай. Біліп тұр. Мен аның қадар жеріне жиі өргенім жоқ. Мен ғұмымен жиі өргенім жоқ, бабай. Вот, машина ватылды қазір. Табам автосервис. Алло, өзіңе қара, олым. Да, штасың ма? Аха, пахан. Да, проблема. Нәрсе, нендей? Машина ватылды. Давай келіп ал. Қоя, нәрсе? Қоя біз? Қоя біз. Қоя біз? Юл құтлы деген олым. Юлың құтлы? Юл құтлы олы деген, сулай деген олым. Какая-то юл құтлы, дорога какая-то. О, знаешь, шеп? А? Кел, короче, давай. Тиз. Ага. Юл құтлы деген ям олым. Да, бабай. Нешек дейсен, юл құтлы? Әйе, олым, юл құтлы. У нас обычно только день рождения құтлы болсын деп айталар. Сізді даже құтлы, юлны да, да? Шеп. Қаралы олым, мен айтам, көңілләрім сүйініп кетті, мен айтам, біздің бұл ауыл тиресінде көптен енді машиналарының жүргені жоқ еді, сенен енді язмыш жиллері тошлады, олым. Чо? Енді язмыш жиллері тошлады дейм. Бабай. Олым. Мені бірненде жилді язмышта ташламай. Потому что мен өз язмышыма өзім құжа, бабай. Олай дейм, олым. Олай дейм, Я в деревне так делал. Бұл дүнияға әр кіші өз тәқдирі біле туа. Біз бит кішілер өзіміздің түс қияфетімізді, туған жерімізді, әти әнилерімізді сойлап ала алмайбыз. Біз аны нешік бар, шулай қабыл етерге, шулай яратырға тиеш. Әміне енді язмыш дегенде уламыймы? Язмыш дегенде Аллах Тағала біздің қаршымызға бек көп түрлі юллар қойған. Міне енді қойсы юлдан кетесің, улым. Onun son uzun sayla. Uzun sayla yolunu, ya mı oğlum? Uzun sayla.